Good evening, dear brothers and sisters. Please stand and we will start the novena to Saint Jude. The Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaomo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Nga sinulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadako lasi nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray, for forth we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Iayon ta po sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan ni Thomas Glenn Pedro, Teresa De Leos Segubia, Gismundo family, for passing the board exam of her daughter by Gemma Magallanes. Thanksgiving by Grajeda family, Mark Joseph Liosala, Salas family, Lims family, for the birthday of the mother of Jocelyn Luna, by Luna and Arizobal family. Special intention offered by Ranel Oller for continuous healing of May Joanne Jesmundo, Milagros Jesmundo by Jesmundo family, for fast recovery of Vicente Magdarao. To pass the NMAT exam of Kyle Bejerano by Poblete family. To pass the NAPOLCOM exam by Noel Binaday Sargento Jr. for healing and fast recovery of May Ann and family, offered by Luna and Arizobal family. For the eternal repose of the following souls: Alexander by Capitulo family, Eduardo by Edra, Elisa Erlinda by Malen Ahoro and family, Cesar by Olaso family, Alfredo and Angela by Joselito Basquinas and family, for the souls of Donato, Dolores and Alex. Matindog na po kita para sa pagpuon. Sangaran ka nama, sinaki, asing ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasa asing katuninongan ni Isu Kristo, kakurang nanta, pagkamot kan Diyos, ipakisamaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, antaan sa mga kasalan, tangani magkanigo kita, sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako pamigbi sa kaguranan tang Diyos. Mayarak madlagod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibig kita,
Diyos, sa samuyang Ama, pinahayag mo sa imong pagkadiyos sa pagikan paghulit nin sa imong apostol sa Nudas Tadeo. Itugot mo na sa iyang mga pamibi, danay na magtalubo sa imong simbahan as in dakol paan magtubod sa imo. Inihinagod mi sa ngaran ni Jesucristo, kakurang nanyamo sa imong aki, nabubuhay as in nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginono sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. An katanosan ng Diyos ipinahayag sa luwas kan tugon, alagad pinatunayan kan tugon asin kan mga propeta. Hulitaan katanosan ng Diyos minadatong, huli sa pagtubod sa lambang saro na nagtutubod kay Jesucristo. Gabos, Hudeo asin pagano, nagkasala, kaya daininda makakamtan an kamurawayan ng Diyos. Gabos man nagin matanos sa bagsikan balaog nin sa iyang grasya, huli kan pagtubos na yaon kay Kristo Jesus. Na sinugo ng Diyos, tanganing ikadusay niya an sa iyang buhay, asin sa bagsikan pagtubod, makakamtanta ang kapatawaran. Sa siring na paagi, ipinapahayag ng Diyos ang sa iyang katanosan, enot para sa nakaagi, kan an mga kasalan, dai na padusahan, hulita pinugol niya ang sa iyang kamot, dangan para sa ngunyan, kan ipahiling niya na siya matanos, asin ginigibo niyang matanos ang nagtutubod kay Jesus. Kun siring, hain ang satuyang ipinagpapaabaw-abaw. Nawara na, sa anong tugon, dahil sa tugon na nagsasabi kung ano ang satong gigibuhon, bako kundi dahil sa pagtubod. Hulita, siring sa satuyang nahihiling, ang tawo nagiging matanos sa bagsik kan pagtubod, bakong sa bagsik kan mga ipinapagibo kan tugon. Ano, ang Diyos, Diyos nin mga Hudeo sana? Bako daw na Diyos man siya nin mga pagano? Totoo, Diyos man siya nin mga pagano, hulitaan Diyos, saro sana, asin siya ang nagpapangagin matanos kan mga pinagsirkunsidar dahil kan sa indang pagtubod, asin kan mga dai nagpaksirkunsidar sa bagsikman kan sa indang pagtubod. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Sa kagurangnan, yaw ng pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Hala sa kairaruman, minaagrangay ako sa imo, kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ako, hinanyuga ang tingog nin sakong pakimaherak. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Kung pagtandaan mo, kagurangnan, ang sakong mga karatan, kagurangnan, si Isay an makakatios, alagad yaon sa imo an kapatawaran, tanganing ika pag-arangon. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Naglalaom ako sa kagurangnan, an kalag ko naglalaom sa iyang tataramon, an kalag ko naghahalat sa kagurangnan, orog pa sa bantay na naghahalat kan kaagahon. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoan nin pagtubos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Olay ni kagurangnan, herak man sa indo. Nagpapatugdo kamo nin mga mausoleo para sa mga propeta. Pagkatapos na sinda ginadan sa indong mga magurang. Uli kayan sa indong pinapatutuohan na sin inuuyunan ang ginibukan sa indong mga magurang. Ginadaninda, alagad ang mga lulubngan, kamuan minapatugdok. May katanosan ang sinabi nin kadunungan ng Diyos, mga propeta, sinapostol, ipapadara ko sa inda. Ano iba sa indang gagadanon, ano iba sa indang papasakitan. Tanganing ang mga tawong ini, singilon, kandugo ng mga propeta na pinabulos, poon pa sa kinaban lalangon. Poon sa dugo ni Abel, sagkod sa dugo ni Sikaria, na ginadan sa pagultanan kan altar, asin kan santuaryo. Herak man sa indo, mga abogado, tinatago nindo ang liyabi ng kadunungan, day kamo na makalaog, asin ang mga naglalaog, day nindo pinapalaog. Pakalawas ninda duman, ang mga eskriba, sin pariseo, nagpuon, pagpailing nin makuring kaanggotan sa iya, pinapataram siya ninda, dapit sa dakol na mga bagay, tibaad madakop siya ninda sa iya man sa ng mga tataramon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening po. Sa tuyang pagiging disipulo ni Kristo, dito man maiwasan na pigaapod na mga tugon ng Diyos. Alam ta, may 10 Commandments sa Old Testament. Alagad pag-abot kang New Testament kung yaon si Kristo, pigsorte ni sa duwa, pagkamot sa Diyos, sin pagkamot sa kapwa, siring sa pagkamot sa diri. Alagad mo yan, sabi na itong pagsunod sa batas o sa tugon, bako ini ang nagde-justify, nagkapatano sa sarong nagtutubod kay Kristo. Inulit na most of the time, external sana po ang pag-utob kay ni. Gwapa nga ni dyan na nag-go around the law. Kaya abot ni Kristo na after we have fulfilled the law of love, mamidbidanta ng Diyos sa pagkastong kapwa, tanganing ang ginigibo mong pagtubod o pagkumplis sa law, it's no longer just for the sake of fulfilling the law, kundi so mismong freedom na dahil ka napipiritan na magsunod, no? Halimbawa, baga, Domingo na naman ngaya, masimba na naman ngaya ako. So, garo, napipiritan ka, but for the sake na mag-fulfill mo sa 10 Commandments, na ikatuloy ning thou shall keep the Sabbath or the Lord's Day holy, ilingon ta po kung ano ang purpose kayan, baka o baga na dapat mamidbidan ta ang kagurangnan, na nagtao ka ining mga batas na iniyo, mga tugon. In the same way na ang magurang tang kita aki pa, yung kita sarong, nakulong bagang pigbabawal so mga magurang ta, gibuha ini dayo pagibuhon, etc. etc. Kaya minsan nalilibong man so aki. Yan po, pigpapairal iyan sa pamilya. Tanganing so aki, day, matawan ng guide o giya. At the same time, ano ang rason tapig tutubod mo sa magurang mo? Hindi ulit sa magurang mo, nagtatras ka sa iya, nagtutubod ka kan sa igtataramon, na dahil ka man pigpapadara sa karatan. Kundi out of those reminders, you learn how to appreciate your parents. Kaya garo iyo man ini, after fulfilling everything, ang kaputas sa dirita, namidbidan ko na daw si Lord. Taon ang pigasabi niya, mamuot ka, magpatawad ka, as in iba pa pong mga pigasabi sa to. Kaya, ining ang spirit of the law, o pigasabing katanosan kang Diyos, it would never depend, no? Sa, halimbawa na, complied ta na ngaya so 10 Commandments,
Sabi mo sa diri mo, maliligtas na ako, tabig turbod ko na sinda. Kundi ang apota, matapos ng mga utob itong mga 10 Commandments, maray na akong Katoliko. Do I know already how to love? Bibid ko na daw si Lord. Na iyo nga niyang pigmumulan ng ating pagmamahal. Pero kung pigtutubod mo nga ni sa 10 Commandments o na-observe mo, pero dahil ka man naging maray na Kristiyano para tubod ni Kristo, di para sa insulo. Di ba? Yung pinipigiribo kang mga Israelita katong panahon. Especially when they enter the temple, pag una nila, nahugasan na sila sa kanilang kasalanan. And when they go out of the temple, back to sinful ways na naman. So, karo pigaapod na laundry spirituality. Pag naugasan, pwede na naman atian, no? Bako pong ganoon, no? Dapat mag-ending so pag-appreciate sa Lord ni Lord na maging talaga kitang close sa iya, ninulit ang buhay para sa iya. Ano ba ang pagkamuot? Bakong mamidbidan mo sa namumutan mo, and you are ready to give everything to your loved one. If we love God, we are ready to give Him ourselves. Ang pagtubod sa tugon niya, that's the start of giving ourselves. Tang iba baga dyan, napipiritan. Dahil mo pigibso sa diri mo, everything. Pero masadanso mag-agom. Sweet na nagliligawan pa. Pag-abot kang oras na yung mga problema na, sige nang baratuan ki plato, no? Tinidor, kutsilyo. Hindi lumilipad sa bahay, no? But why did God choose you? Bakit pinili ni Lord yung asawa mo para sa imo? Hindi ba may purpose si Lord, no? Para sa pagmamahalan nyo. Kaya lang minsan, yung mga expectation yun ang gusto tang mangyari. May ibang purpose si Lord. That's why the katanosan, the justice of God, we can never fathom, no? Hindi talaga natin maintindihan lubusan. Pero, luway-luway because of these commandments, in our own discovery of our weaknesses, of our strength, saka po natin na lalaman na ang Diyos pala mapagpatawad. Nagbibigay ng second chances sa tuya. Because of that second chance and pagpatawad, ang pagmamahal pala maraming nagagawa. And if God is love, then we ought to know God. Tangani, yung pagmamahal natin, tunay. And that is the justification that will come to us. Diba? Sa act of contrition, baka kaway ng pagsulsul, nagsusulsul ka sa imong kasalan, bako na tatatakot ka na mapunta sa impyerno, kalag mo, kundi dahil nasaktan mo ang Diyos na namumot sa imo. At hindi namumutan ng Diyos ang maraot ang gibo, ang sin. So if we love God, we have to get rid of our sin. We have to renew ourselves. Di ba yun? Sabi ng namumutan mo, kung mahal mo ako, layuan mo yung bisyo mo. Di ba? Binibigay ta na sa dirita. We know how to sacrifice because of that love. Pero dagdagan natin, ang love na yun, hali pa sa Lord, kay Lord. Kaya magigibot ang pagbabago, not only for the sake of our loved one, but for the sake of Jesus. Yun po ang dahilan kung dapat gumawa tayo ng kabutihan dahil mayroong nag-expect sa atin. Ito yun po ang Panginoon. Whether we go to hell or not, that's not the reason for loving God. Pero si Diyos mismo, minamahal tas siya mismo pagmamahal. God is love. And if we know God, we should know what love is.
bibig ko mga tugang, tanganining sa kosin sa indong atang, maakaw manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagramdom niya mo kan kamurawayan sa imong apostol sa Nudas Tadeo, akon sa mong dolot. Asin daron mo kami sa maninigong pag-akaw kan mga banal na misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanaw sa nakakaligtas, danay sa minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran, Pastor na daing kasagkoran, daing mo pinapabayaan ng mga karnero mo at ang anin, mga paladan, apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing matawan kan iyuman sa ng mga pamamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaibagan mga apostoles and angheles and arkangeles, kaibagan mga tronos, denominasyones, kang gabos ng langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Kagurangnan, Diyos nin mga upo, langit asin daga, manokan sa imong pamurawayan, sana sa kaitasan, sana kaitasan. Pagurangnan, kanagadan banal, barabo din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, ang kaning tinapay, sa magpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos, na sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagoasin danay natipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Pagkagadan mo kagurangan, hindi na pamarekan niya mo. At pagkabuhay puliwat di pinapahaya, sakot nga kaya kami nagrurunduman sa iyong pagkadaan sa iyong magkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magurangnan, kining tinapay ng buhay.
Asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig umuna magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimayra kami na nag-aarangan, kami nagpapakinabang, ang hawak asin dugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama ka kurangnan, ang sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaya bagan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, si Ringman, giramdama sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako ang sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sino nga banal na apostoles, sing gabos na santos, na kaintupa, nakapakayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan man nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, ngang ahas kitang magsabi. Ama niyamo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oro-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kaya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga makasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigwa siya mapatunino, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurang nandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan kamo kan tandaanin katuninongan. Peace be with you. Peace. Go ahead.
bayan sa Kagurang sa Kristo, nagre-remind sa to, sa tuyang pag-kumple, pag-fulfill sa mga tugon. Kita mandakanod, mamuot, nadalisay, asin, honesto. Ulitas siyang kodero kan Diyos, tagpapara, kan makasalan kinaban. Paladan mga inapod sa pamanggi, kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan.
Please kneel for the prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you and your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they may have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita, Diyos Ama, sa imong Espiritu, namibig kami, lagod ng sakramento na sa mong inako ngunyan, daron kami sa imong eerokan. Kung sa imong apostol sa Nudas Tadeo nagmumuraway, ininagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes. Nagabot po sa 18,867 and 10 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,159 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,169 pesos and 25 centavos. Sa Domingo, Oktubre 19, mapuon na po ang misa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga. Asin sa pagkahapon, alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado, asin Domingo, anubina sa pagkahapon, mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maut po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man, makakaigwa po nin Mass Baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maut po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Sa mga maut po, magbakal nin souvenir items, arugan t-shirt, magpamaypay, tote bag. Available po ini sa opisina. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Magkapirang anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, tulong 1,000 pesos, 550 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, Jessa May Banyes, 100 pesos. Diyos mabalus po. Salamat man po sa contribution nato sa tuyang pinadarang tabang duman sa mga biktima sa Masbate kan Bagyong Upong. Thank you so much. Natinog na kita for the final blessing. Mga pasaindon, kagurangnan. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamibin sa Nudas Tadeo, asin Santa Maria, Mother of Salvation. Kamo, asin sa mga mahal sa buhay, bendisyonan kan Diyos, Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Dulot na ang Santa Misa, lakaw kita sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.